Bonjour à tous. Au nom de l'armée, je vous souhaite la bienvenue sur la base aérienne de Payerne. Herzlich willkommen auf der Flugplatz Payerne. Ça nous fait très plaisir de vous voir aussi nombreux pour cet après-midi pour vous présenter le premier lieutenant Fanny Chollet, première femme pilote d'avion de combat. Merci pour votre participation. À côté de moi cet après-midi, il y a le divisionnaire Bernard Müller, commandant des forces aériennes suisses, et Madame Premier lieutenant Fanny Chollet, pilote militaire de carrière. Dans la salle aussi présent, nous avons le colonel EMG Félix Stoffel, qui est le chef du corps des aviateurs, c'est-à-dire de tous les pilotes des forces aériennes, qui sera aussi là pour répondre à vos questions en cas de besoin. Rapidement, concernant l'organisation de cet après-midi, je vais tout de suite passer la parole au divisionnaire Bernard Müller qui vous adressera quelques mots. Et ensuite, on entendra le parcours du premier lieutenant Fanny Chollet, son parcours professionnel. Suite à ça, nous allons sortir le FA-18 que vous voyez derrière nous pour une séance photo à l'extérieur ainsi que la partie interview. Pour la partie des interviews, comme on vous l'avait annoncé, nous devons réaliser des interviews par groupe, par langue et par type de médias. Je vous demanderai donc de respecter cette consigne car vous êtes relativement nombreux. Et puis enfin, pour terminer, encore une information au niveau du transport pour ressortir de la base aérienne de Payerne. Vous aurez à partir de 15h45 la possibilité de retourner régulièrement sur le parking avec les douros qui sont situés juste sur le parking d'à côté. Je vous demanderai d'utiliser ces douros pour ressortir et de ne pas vous promener sur la base aérienne tout seul. Merci beaucoup pour votre compréhension et puis je passe tout de suite la parole au divisionnaire Bernard Müller. Ja, meine Damen und Herren, auch von meiner Seite her ganz herzlich willkommen hier in Bayern. Heute oder dieses Jahr haben wir das Jahr der Frau und das drückt sich aus, nicht nur, dass wir unsere erste Verteidigungsministerin haben, sondern dass wir eben über die ganze Kette der fliegerischen Aktivitäten über fähige Frauen verfügen, die ihre Aufgabe für die Sicherheit unseres Landes erfüllen. Ich denke an den Mittwoch der Operation zugunsten der Sicherheit des World Economic Forum. Da war unsere Verteidigungsministerin auf ihrem ersten Besuch der Truppe, die in Davos eingesetzt war. Und Sie haben sicher mitbekommen, sie hat es selber gepostet, das Bild mit den beiden Pilotinnen und der Loadmasterin. Was sie aber nicht posten konnte, das war, dass an den Radarkonsolen nicht nur des Super Pumas eine Frau saß, sondern auch an der Radarkonsole, die die F-18 geführt hat, saß auch eine Frau. Und im Cockpit eines der eingesetzten F-18 war eben unsere Hauptperson und sie wird nachher über ihre Erfahrungen und ihre Laufbahn dann berichten. Für mich schließt sich hier der Kreis. Schon 1985 durfte ich als Cheffluglehrer in der Helikopterausbildung die ersten 4 Frauen für die Ausbildung begrüßen und durfte sie begleiten durch diese Erstmaligkeit. Und damals war auch große Aufmerksamkeit gegeben diesen jungen Pilotinnen. Werden sie ihre Ausbildung erfolgreich abschließen können, werden sie einmal auch als Beispiele für eine erfolgreiche Milizausbildung dienen. Und ich kann Ihnen sagen, alle 4 haben das sehr erfolgreich gemacht und wir haben auch weitere Pilotinnen ausgebildet. Oberleutnant Fanny Chollet ist die 10. Pilotin, die die Wings erhält
aber sie ist die erste, die das auf dem FA-18 erreicht hat. Nicht, weil sie die einzige wäre, die das gekonnt hat, sondern es war den ersten Pilotinnen noch nicht offen, auf Kampfflugzeuge zu gehen. Die mussten den Weg über Helikopterausbildung nehmen, das war damals noch nicht offen. Heute kann eine junge Frau wählen, auf welches Gerät sie ausgebildet werden will. Wir haben eine erfolgreiche Zeit mit den jungen Pilotinnen erlebt. Wir haben im Helikopter immer noch aktive Pilotinnen aus dieser Zeit und sie sind auch Mütter geworden. Sie haben auch erste verantwortungsvolle Funktionen übernommen. Seit dem 1. Januar dieses Jahres haben wir auch die erste Staffelkommandantin. Es wird noch eine lange Zeit dauern, bis es die erste Kommandantin der Luftwaffe gibt, aber auch das ist grundsätzlich offen. In diesem Sinne bin ich jetzt sehr stolz, dass wir in diese nächste Etappe der Gleichberechtigung, der Ausfüllung von Aufgaben in der Luftwaffe zur Sicherheit der Schweiz, dass wir die nächste Etappe jetzt gemeinsam miteinander leben können. Und damit bin ich jetzt sehr gespannt auf die Ausführungen von Oberleutnant Scholle. Fanny, bitte. Merci. Das kann man reculer un petit peu. Mesdames et Messieurs, bonjour. Geschätzte Damen und Herren, willkommen auf dem Militärflugplatz Bayern. Ich werde Ihnen zuerst ein paar Wörter über meine Ausbildung und meine Arbeit sagen. Dies werde ich auf Französisch tun. Sie dürfen mir gerne nachher Ihre Fragen auf Deutsch stellen und ich werde sie so gut wie möglich probieren zu beantworten. Je suis le premier lieutenant Fanny Cholet et je suis pilote militaire sur FA-18 au sein des forces aériennes. Mon métier est d'assurer la protection et la défense de l'espace aérien suisse. En 2009, j'ai décidé de m'inscrire à la première étape de la sélection. 10 ans après, me voici finalement opérationnel au sein de l'escadrille 18 à Payarn. Avant de répondre à vos questions, je vais vous expliquer brièvement le parcours professionnel qui m'a permis d'y arriver. J'ai plutôt l'habitude d'être assez rapide dans mon quotidien, je vous prie donc exceptionnellement de m'interrompre si je vais trop vite. Je répondrai par contre à vos questions à la fin. Ayant plusieurs pilotes civils dans mon entourage, l'aviation me fascinait depuis l'enfance. J'ai entendu parler du métier de pilote militaire pour la première fois durant ma dernière année de gymnase et ai directement décidé de m'inscrire aux sélections. La sélection... La sélection au métier de pilote militaire débute par le programme SPHERE. Ce programme consiste en une journée d'examen sur ordinateur, puis 2 semaines de vol sur avion de tourisme et s'effectue sur un aérodrome civil. À la fin du cours, chaque candidat reçoit une évaluation, avec à la clé une possible recommandation pour devenir pilote professionnel, civil ou militaire. La recommandation pour pilote militaire est nécessaire pour continuer dans cette voie. Suivent plusieurs journées de sélection médicale et psychologique, puis finalement un examen sur simulateur de vol. Chaque étape est éliminatoire. Afin de pouvoir se présenter à la dernière étape des sélections, il faut avoir effectué son service militaire et avoir obtenu le grade de lieutenant. Ce service peut s'effectuer dans n'importe quelle arme de l'armée suisse et dure plus d'1 année. J'ai effectué le mien dans les troupes d'aviation ici à Payarn et obtenu le grade de lieutenant en 2012. La dernière sélection a lieu au Tessin et consiste en une série de vols sur l'avion d'entraînement militaire Pilatus PC-7. Au terme de cette étape de 7 semaines, une sélection est faite et les candidats retenus sont engagés comme aspirants pilotes militaires de carrière dans les forces aériennes. C'était en 2012 et nous sommes 10 à avoir été retenus.
L'école de pilote a débuté directement après, par 3 ans, à la Haute École de Sciences Appliquées zurichoise à Winterthur, dans le but d'obtenir un bachelor en sciences d'aviation. Parallèlement, nous avons suivi une formation en vol civil et obtenu une licence de pilote commercial ainsi que la partie théorique de la licence de pilote de ligne. Après avoir obtenu notre bachelor, notre classe a été séparée en 2 filières, jet et hélicoptère. Les aspirants jet ont suivi une année de formation de base sur l'avion d'entraînement PC-7 au Tessin, puis une année de formation avancée sur l'avion d'entraînement PC-21 à Emmen. Le Pilatus PC-21 permet de simuler les systèmes du FA-18 et ainsi d'assurer une transition efficace par la suite sur avion de combat. Un pilote de l'armée de l'air française nous a rejoints à l'école de pilote et a suivi toute la formation avec nous dans le cadre d'un échange entre nations. Pour ma classe, l'école de pilote s'est clôturée par l'obtention du brevet de pilote militaire en décembre 2017. Nous étions 3 sur jet, plus notre camarade français. En 2018, nous avons suivi un cours de transition sur FA-18 pendant 8 mois, puis une formation tactique et une formation au vol de nuit. Cette dernière s'étant déroulée en Écosse. Depuis le début de cette année, je suis active comme ailier et peux participer au service de vol de l'escadrille 18. Au quotidien et en temps de paix, notre mission est d'assurer la protection de l'espace aérien suisse. Cela consiste à effectuer des missions de police aérienne. Au jour d'aujourd'hui, 2 avions sont prêts à décoller en 15 minutes, tous les jours de 6h à 22h, avec toute l'équipe de pilotes, mécaniciens, contrôleurs aériens et supports logistiques nécessaires. D'ici fin 2020, ce service sera opérationnel 24 heures sur 24. Il arrive 1 à 2 fois par mois que nous intervenions suite à une violation des règles du trafic aérien. Par exemple, lorsqu'un avion entre dans l'espace aérien contrôlé de Zurich sans autorisation, ou afin de porter assistance à un appareil en difficulté, ou qui s'est égaré dans sa navigation. C'est ce qu'on appelle les hot missions. Nous allons aussi régulièrement contrôler les appareils d'État étrangers survolant la Suisse avec une autorisation diplomatique. Ces appareils déposent un plan de vol en indiquant par exemple le type de machine et leur immatriculation. Nous sommes ensuite les yeux du contrôleur aérien, qui ne voit sur son radar que la position de l'appareil et son indicateur radio. Nous vérifions que l'appareil annoncé est effectivement celui qui survole le pays. On parle ici de live missions et nous en effectuons plus de 300 par année. Notre entraînement quotidien est axé en grande partie sur la défense aérienne. Nous devons d'une part être capables de combattre en vol à vue, ce qui est communément appelé dogfight, tout comme en combat hors des distances où la détection est possible à l'œil nu. C'est là que le radar est nécessaire. À l'heure actuelle, il est nécessaire de détecter les appareils à la distance la plus lointaine possible afin d'avoir le temps d'agir avant qu'ils ne se trouvent au-dessus de la zone à protéger. Afin de remplir nos missions, nous devons être capables de voler dans des conditions météorologiques parfois difficiles, de jour comme de nuit, en haute altitude où l'air se fait rare et les performances des avions diminuent, comme en basse altitude où la majorité du trafic aérien non contrôlé se situe ainsi que tous les obstacles. Le simple fait de se trouver dans un tel environnement comporte des risques. Afin de les maîtriser, une préparation et un entraînement spécifiques, ainsi que du matériel adéquat, sont nécessaires. D'ici à l'horizon 2030, la flotte des FA-18 aura atteint sa limite de durée de vie et nous aurons besoin de nouveaux avions pour les remplacer si nous voulons que les forces aériennes continuent d'assurer la protection de l'espace aérien suisse. Cette année, l'objectif pour moi est d'acquérir de l'expérience en tant qu'ailier et d'effectuer un cours de conduite militaire qui me permettra de devenir capitaine. Je vais de plus participer à un exercice international aux Pays-Bas. Les prochaines étapes de ma carrière seront les suivantes. Faire le cours instructeur pour enseigner à l'école de pilote sur les avions d'entraînement PC-7 ou PC-21, puis dans quelques années, faire la formation pour devenir leader tactique d'une patrouille de 2 avions. Je vous remercie pour votre attention. Mesdames et messieurs, à présent, on est à votre disposition pour vos questions.
si vous en avez. Je repars. Oui, je vous en prie. Je suis désolée, j'entends pas assez fort. Est-ce que vous pourriez répéter, s'il vous plaît? Ah ouais, ça ira mieux. Donc, la première question serait, est-ce que ça ne vous dérange pas qu'on est là, en fait, parce que vous êtes une femme? Alors, ah ouais, du coup. Alors, je dois dire très honnêtement que je préférais être en train de voler avec mes camarades. Il y a eu un certain intérêt médiatique suite à mon brevet. C'est la raison pour laquelle nous avons décidé d'organiser cette journée aujourd'hui. Mais pour moi, il est important que vous sachiez que je n'ai pas plus de mérite que mes camarades masculins d'avoir réussi cette formation. On est tous passés par les mêmes étapes, on a tous travaillé très dur pour être ici. Si on a organisé cette journée, c'est à cause de l'intérêt médiatique qu'il y a eu suite à mon brevet. J'ai une question. Daniel Sachser, Rasgeweilhoff. Frau Oberleutnant, in Ihrer Ausbildung haben Sie diverse Flugzeugtypen geflogen, sehr wahrscheinlich von der Skyhawk ganz am Anfang oder Cirrus bis zum jetzt F-18. Können Sie über die einzelnen Typen sagen, was Sie geflogen sind, was Sie an denen geliebt haben und was Sie in Zukunft vermissen werden an diesen kleineren Flugzeugen? Okay. Also beim Sphärkurs habe ich auf dem Cessna gemacht, der ganz typische Flugzeug für so einen Kurs, ein ganz kleiner. Ich denke, für die Kleine werde ich nicht allzu viel sagen. Es ist einfach schön, das fliegen zu können. Ich habe die PPL auf dem Katana, die V20 gemacht. Nachher sind wir in Florida gegangen und sind auf verschiedene Flugzeugtypen geflogen. Seminole, zweimotorige Flugzeug. Zurück in der Schweiz sind wir auf dem DA20 und der DA40 für die Instrumentenflugausbildung und für die zweimotorigen Ausbildung geflogen. Dann, wir haben den Simulator Kinga gemacht in Zürich und nachher war der Pilatus PC7 und PC21 und nachher der F18. Ich denke, der PC7, was sehr schön war, es ist ein sehr gutes Ausbildungsflugzeug zum Beispiel Formationsflug lernen. Und wir machen das 2 Flugzeuge zusammen oder 4 Flugzeuge zusammen als Jungschüler, auch für die ersten Prozeduren für die Militärfliegerei. Das ist ein gutes Flugzeug. Wir sind auch in der Nacht geflogen. Wir haben einen Navigationsparcours gemacht. Der PC21 ist ideal, um sich auf dem F18 vorzubereiten, weil er ist dafür so gebildet, dass er die Systeme vom F18 entspricht, also simuliert natürlich ohne Radar, aber wir können viel von was wir nachher auf dem F18 lernen, auf dem PC21 einmal ausprobieren oder ja, genau, einfach instruiert werden. Ist das beantwortet? Okay. Andrea Willemann von Blick, mich würde noch ein bisschen wundern, wie Sie zu diesem Traumjob gekommen sind als junge Frau, weshalb Sie Pilotin werden wollten und vielleicht auch, was Sie jungen Frauen raten, die dies auch erreichen möchten. Also, wie gesagt, ich habe erst während des Gymnasiums vom Militärpilotenjob gehört. Ich habe mehrere zivile Piloten in meinem privaten Umfeld und Aviatik ist für mich immer faszinierend gewesen, aber ich habe als ganz Junge noch nie entschieden, ich werde einmal Pilotin. Das hat mich einfach interessiert. Und fürs Militär
als ich Kind war, sind meine Cousins immer in die Rekrutenschule gegangen und ich habe gesehen, was alles sie erzählt haben am Wochenende, wie cool es war mit den Kollegen und die Kameradschaft. Und als ganz kleine Mädchen habe ich gedacht, einmal mache ich das Militär vielleicht. Und nachher im Gymnasium, wenn ich das erste Mal vom Job gehört habe, habe ich sofort gewusst, das ist, was ich will machen. Und ich werde da die Selektion probieren. Für junge Frauen wie junge Männer würde ich einfach empfehlen, den Zwerchkurs zu machen, weil es ist der perfekte Einstieg in eine Aviatikkarriere, sei es in der zivilen Fliegerei oder in der militärischen Fliegerei. Servane Pearson, La Liberté. Pourquoi a-t-il fallu attendre 2019 pour avoir la première femme pilote de chasse en Suisse? Qu'est-ce qui empêchait les femmes de faire ça avant? Oui, oui. Ou bien. Als wir die ersten Frauen ausgebildet haben, war es gesetzlich noch nicht möglich, dass man alle Funktionen ausführen konnte. Das ist erst später dann rechtlich so gestaltet worden und das war auch der Grund, weshalb die ersten Ausbildungen, obwohl Frauen das machen wollten, dass sie eben nicht durften. Jetzt ist aber mit dem Militärgesetz dieser Weg in alle Funktionen grundsätzlich offen und für eine nächste junge Frau, die diesen Weg einschlagen wird, da kann sie ihre Wünsche äußern und in der Regel wird man das auch dann so umsetzen. Denn wir haben die Erfahrung gemacht, dass wenn die Leute das tun können, was sie aus großem Herzen heraus wünschen, dass sie dann eben die beste Leistung erbringen können. Und in der Vergangenheit hat sich das auch mehr oder weniger ausgeglichen, was Bedarf und Wunsch war. 2001. Ich glaube. Okay. 2004, Entschuldigung. Une autre question? De Gonde von der Schweizer Illustrierten. Können Sie vielleicht von Ihrem Einsatz am WEF erzählen? Wie war das, was war das für ein Gefühl, Ihr erster, wenn ich es richtig verstanden habe, richtiger Einsatz mit Frau Amherd? Wie haben Sie sich da gefühlt? Also für mich war der WEF nicht der ganz erste Einsatz. Ich habe die Woche vor dem WEF meinen ersten Einsatz bei der Luftpolizeidienst gemacht. Und der Einsatz beim WEF ist ähnlich, also für die Piloten ist es ähnlich, weil wir sind immer parat in einem Raum und wir müssen in 15 Minuten in der Luft sein, wenn die Alarme kommt. Und der Unterschied ist, dass am WEF sind ständig 2 Flugzeuge über den Platz und sonst im normalen Luftpolizeidienst sind 2 Piloten und 2 Flugzeuge dafür und bleiben ein paar Tage also die wechseln nach ein paar Tagen, aber wir bleiben 3 Tage, warten wir auf die Alarme. Aber es war, es war ganz interessant, zum ersten Mal dabei zu sein und ich habe immer viel vom WEF gehört in meiner Ausbildung. Ich weiß, es ist ein wichtiger Einsatz für die Luftwaffe und ich war froh, meinen Beitrag zu leisten. Eugen Wögler, Sky News. Spartenentscheid, Jet Heli, das war ein wichtiger Punkt in der Piloten. War es für Sie ganz klar, dass Sie Pilotin werden wollen oder war auch Helikopter eine Option oder dann Jet? On va juste peut-être changer de micro.
Voilà. Alors, pour moi, quand j'ai démarré les... Vous m'avez posé la question en allemand, je me rappelle. Ah, sorry. Also, wenn ich dieses Job gewählt habe, habe ich gedacht, ich will auf JET, weil es hat mich begeistert, fasziniert. Aber ich bin grundsätzlich für beide Optionen offen gewesen. Und ich habe vor dem Militärdienst gedacht, ich mache eine kleine... Ich will mal schauen, wie es ist auf dem Helikopter. Und dann habe ich ein paar Monate in einer Helikopter-zivilen Firma gearbeitet, um zu sehen, was die Helikopterfliegerei ist, weil ich habe immer die Interesse gehabt, auf Jets zu gehen. Und es ist so, dass bei der Selektion muss man einfach für beide offen sein, weil es ist nicht sicher, was man will, wird man bekommen. Es ist so, dass nachher es wird gefragt, wer lieber auf Jet oder lieber auf Helikopter würde gehen. Und je nachdem, wie viele Plätze es gibt oder was die brauchen, in beide Filieren, dann ist das entschieden, wer wo geht. Also ich war offen für beide. Ich denke, Jet hat mich wirklich fasziniert. Ich habe gedacht, es ist eine Maschine, dass ich werde nie in den Zivilbereich fliegen können. Und auch die verschiedenen Aufträge, die wir haben mit dem Luftpolizeidienst und die Luftverteidigung, das ist ein Thema, der sehr kompliziert ist. Und es war ein Challenge, aber ich habe gedacht, das will ich tun. Und es ist einfach der Traum geworden, es ist schwierig zu erzählen. Est-ce que quelqu'un a une question? Können Sie vielleicht noch etwas sagen, was Sie in der Freizeit machen als Ausgleich, oder brauchen Sie gar keinen Ausgleich? Fliegen Sie auch irgendwie privat oder haben Sie ganz unterschiedliche Hobbys? Ich mache viel Sport. Ich muss fit bleiben für den Job natürlich, aber auch, weil ich finde es super zum Ablenken. Und sonst fliege ich noch ein wenig zivil, aber sehr wenig im Moment. Ich behalte einfach die zivile Lizenz und ich bin tätig in der Organisation ein Oldtimer-Treffen für Flugzeuge. Das machen wir jede 2 Jahre und es dauert ungefähr ein Jahr zum Organisieren. Das beschäftigt mich ein wenig und sonst verbringe ich so viel Zeit wie möglich mit meiner Familie und meinen Kollegen. Sie haben gerade gesagt, dass Sie für Ihren Job sehr fit sein müssen. Vielleicht können Sie noch etwas dazu sagen zu der körperlichen Belastung auch Ihres Berufs für Sie als Frau, was aber unterschiedlich auch ist im Vergleich zu Männern, wo Sie vielleicht manchmal etwas mehr Mühe haben oder auch nicht. Vielleicht ist das eine Falschvorstellung. Also, ich weiß nicht, wie es ist als Mann, aber ich denke, aus meiner Sicht sind die Körperbelastungen ähnlich für beide. Also, man muss sportlich und fit sein, weil es ist anstrengend. Also ein Flug ist wirklich wie eine Sportstunde, weil wir haben viele Gehbelastungen, vor allem im Luftkampf. Wir sind die ganze Zeit belastet, der Körper, und wir haben auch ein spezifisches Training für das mit dem Fliegerärztlichen Institut. Die geben uns Tipps, wie man mit das Trauma umgeht. Das bedingt, dass man einfach gesund ist und fit. Sonst können wir langsam mit dem F-18 draußen gehen. Quelqu'un aurait encore une question, sinon on déplace gentiment le F-18 et on va sur le tarmac dehors. Einen Moment, noch eine Frage. Haben Sie vor dem Fliegen spezielle Rituale, die Sie machen? Nein,
Generell dauert das Briefing ziemlich lang für einen Flug. Auf der F-18 kann es bis zu 1 Stunde dauern, für nur einen Flug zu briefen. Das ist schon lang genug also es ist kein Ritual, aber es dauert schon lang. Und bevor man zum Briefing geht, braucht man auch eine gewisse Zeit, um sich selber vorzubereiten. Und das ist das Einzige, das ich mache vor dem Flug. Es ist je nach Flug abhängig. Wir haben für eine Luftkampfübung zum Beispiel bekommen wir ein taktisches Szenario und dann ich bin im Moment Wingman, das heißt, ich muss schauen, was meine Verantwortung ist im Kampf, das wir üben und was ich werde müssen machen und wie ich also ein guter Wingman sein und etwas bringen zu dem Team. Also. Und für andere in der Ausbildung zum Beispiel hat man so einen Syllabus und jeder Flug macht man Fortschritt mit dem Programm und dann müssen wir einfach schauen, was der nächste Schritt ist und was man dafür lernen muss. Encore une question. Jacqueline Egloff de Sky News. Est-ce qu'une femme apporte des qualités et des points de vue qui se distinguent ou diffèrent de celles de ses camarades? Je ne pense pas, non. Je pense que chacun d'entre nous a ses particularités. Dans le fond, nous avons tous les mêmes compétences. Et après, chaque personne est peut-être encore meilleure dans un domaine ou un autre. Mais je ne pense pas que ce soit différent entre femmes et hommes. Je pense que c'est différent entre personnes. Une dernière question? Oui, Sébastien Galliquer pour 24 heures. C'est une double question. La première, elle est relativement simple. C'est votre surnom, c'est Shotty. Pourquoi? Et puis, qu'est-ce qu'il signifie? Et puis la deuxième, quelle a été votre première impression, la première fois que vous êtes assis dans un cockpit de FA-18 pour décoller, vraiment, pour dire cette fois j'y suis? Alors pour les nicknames, donc c'est quelque chose qu'on choisit durant l'école de pilote. Et la tradition veut que ce sont les camarades qui choisissent pour la personne leur surnom. En général, ça reste à l'interne de la classe, donc j'expliquerai pas. Pour respecter la tradition, je n'expliquerai pas d'où vient mon nom. Pour ce qui est de la sensation, la première fois que je me suis assise dans un FA-18, naturellement, je me réjouissais beaucoup d'aller voler, de découvrir ça. Et puis c'est très impressionnant, c'est un honneur d'avoir la chance de voler sur une machine pareille. Donc j'étais très heureuse et enthousiaste du vol à suivre. J'aimerais juste le FA-18, vous aurez la possibilité de faire des photos. Premier lieutenant Cholet a aussi son équipement avec elle, donc on aura quelques minutes pour faire ça. Et ensuite, les interviews donc, se dérouleront par groupe. Je prierai les médias francophones de se rassembler vers Daniel Reist, qui est derrière, voilà, avec la cravate grise. Et puis pour les médias suisse-alémaniques, auprès de M. Stefan Hofer, qui est juste là. Et ensuite, nous continuerons les interviews. Donc, tout d'abord les radios en français, puis la télévision en français. Et ensuite, on passera à la partie suisse-alémanique avec les radios et la télévision. Donc, je vous prierai d'aller auprès de ces deux personnes en fonction de la langue dont vous avez besoin. Merci beaucoup. Okay. Ja. Nein, du machst das nicht. Okay, danke.